Helo, fi yw Heledd o Celf Heledd, a heddi fi'n mynd i ddangos I chi sut I greu darn o gelf fel hyn, sydd yn rhwydd I wneud, ond yn lot o sbort. Felly, y defnyddiau bydd angen yno chi yw 2 ddarn o bapur. Hefyd eisiau paint yno chi, fi wedi dewis defnyddio paint dyfrliw, brwsh paint, glud a sisiwn. Cyn dechrau peintio, fi wedi sticio a papur lawr gyda tap fel bod e ddim yn cyrlio wrth i'r bapur wlychu. Nawr mae'n amser peintio. Allwch chi ddefnyddio unrhyw lliwiau hoffech chi, ond fi wedi dewis mynd am amryliw. Nesaf, ni mynd I dorri'r papur mewn I drionglau sydd wedi cael ei sbrydoli o siap y pafiliwn. Ni mynd I sticio y trionglau yma ar y darn o bapur I greu darn o gelf abstract. Cyn sticio nhw lawr, allwch chi roi nhw ar y papur I weld pa fath o siapau hoffech chi greu. A dyna ni! Fi wedi dewis rhoi mewn ffram, a dyna llun wedi ei orffen. Cofiwch tagio fi ar Celf Heledd mwyn I fi allu weld eich darnau chi.